kami, keluarga besar Komunitas Motor Sekota Ambon, mengucapkan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-77 tahun. Pulih cepat, bangkit lebih kuat, merdeka! Kita berkumpul di Patung Pecina untuk melaksanakan touring kebersamaan Top Gun dengan beberapa komunitas motor di Kota Ambon. Intinya dalam perjalanan ini mari kita saling menjaga peraturan lalu lintas. Nanti yang di depan, siapa yang di depan, nah itu yang kita ikuti. Datang perjalanan touring itu salah satunya. Bersama-sama datang keselamatan. Top Gun! Halo guys, sekarang kita lagi mau touring bersama keluarga besar komunitas motor di Ambon. Kita akan mengelilingi Jasira dan Tulef. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these.
That's